Hola, soy Lulu, bienvenidos a mi canal, compartiendo experiencias y recetas para problemas de tos. Anteriormente vimos problemas gripales, ahora vamos a ver que la tos es un acto reflejo que ayuda a expulsar las flemas o el aire contenido en las vías respiratorias. Bueno, antes que nada, muchísimas gracias Israel Escamilla, gracias por tus comentarios y por tus sugerencias. Continuamos. Bueno, la tos no es una enfermedad, es un síntoma. Por eso hay que combatir la causa, no el efecto. Para este problema nos recomiendan utilizar plantas expectorantes y plantas sedantes. Las plantas expectorantes, algunas: ajo, gordolobo, marrubio blanco, eucalipto, menta, tomillo, jengibre, anís, llantén, entre otras. Las plantas sedantes: la lavanda, que se parece al romero, manzanilla, que se parece a la Santa María, hoja santa, salvia, tilo, melisa o toronjil, y esas se usan principalmente en vapores. Bueno, aromaterapia recomienda para dolor de garganta tomillo, lavanda, tea tree. Para la gripe, tea tree, lavanda, eucalipto, tomillo, romero. Para sinusitis, tea tree, lavanda, eucalipto, menta, tomillo. Para bronquitis nos recomiendan plantas sedantes y expectorantes. Sedante sería bergamota, el tomillo, que es un antibiótico excelente, y eucalipto. Para bronquitis crónica recomiendan mirra, benjuí, lavanda, sándalo, tomillo, eucalipto. Para cuando hay problemas de tos, no sabemos su causa en sí, recomiendan tomillo, eucalipto, ciprés, sándalo. Bueno, cada quien lo va acomodando dependiendo del problema que tenga. Los aceites no son de uso interno, son de uso externo, en inhalaciones o en vapores. En inhalaciones nos podemos auxiliar con un pañuelo. Hacemos nuestra mezcla de aceites, ponemos en el pañuelo y lo andamos respirando. Incluso al ir a dormir no los aplicamos. No recomiendan tenerlo mucho tiempo, sino respirar y descansar. Bueno, ahora va mi experiencia. Yo tuve un cuadro gripal hace muchos años, cuando no conocía mucho de herbolaria. A mí me recomendaron, bueno, me quedó una tos perruna, que yo hablaba y me asfixiaba, no me dejaba ni hablar la tos. Y alguien me recomendó hacerme un jarabe de cebolla con ajo y miel. Lo hice, claro, ya estaba desesperada. Yo había ido con el médico, había utilizado muchas medicinas y la tos ahí estaba. Me recomendaron ese jarabe, macerar cebolla con ajo y con miel y tomármelo al día siguiente. Nunca me dijeron que era poco a poco. Yo lo que hice fue, hasta lo licué, le exprimí bien el jugo y me lo tomé, pero a sorbos. ¡Ay, qué error el mío! No se me quitó la tos, sino al contrario, me provocó diuresis. Entonces yo tosía y cruzaba las piernas porque aparte de la tos, me orinaba. Fácil. Mi maestro dijo, vamos a darle con todo a esa tos. Bueno, hicimos un cocimiento de tomillo, poca planta, poca para una tacita, una sola hoja de laurel y era orégano, pero pues yo no conseguí orégano, yo le puse mejorana. Así, me hice mi cocimiento y le empecé a tomar calientito, no calientote, calientito, el cocimiento. Dejé de tomar bebidas frías, dejé de tomar irritantes, bueno, suspendí hasta grasas, porque muchas veces interfieren con
con las plantas. Fue el cocimiento de estas 3 plantitas, nada más. Bueno, el cocimiento. También apliqué vapores. Los vapores ya los vimos en los problemas de gripa. Vapores. Y un tónico. Me dijo, tienes que fortalecer pulmones. Vamos a hacer un tónico con flores de sábila, con líquen pulmonaria, con tripas de jícaro. Así, estas son las tripas del jícaro. Tal vez alguien llegó a tomar en esos trastecitos que se traen se recuperan de la planta del jícaro, de la fruta del jícaro. Utilizamos lo de adentro y esto queda como un trastecito, una jícara. También se le llama cuate comate. Le pusimos eucalipto y le pusimos flores de bugambilia de la morada. Esta es la más morada que encontré, no encontré otra más morada. Y ahora, perdónenme la vida, pero no traje el jerez. Bueno, estas plantas le agregamos 1/4 de taza de miel de abeja. Lo dejamos macerar 15 días y empecé a tomarlo a copas chiquitas, no, sabe rico, sabe delicioso, pero no es mucha cantidad. Entonces a copas pequeñas empecé a tomarlo y miren que sí, se me fortalecieron muy bien los pulmones. Bueno, aparte de eso, me recomendó hacer gárgaras. ¿Con qué? Con cáscara de tomate. A ver, gárgaras con cáscara de tomate. Y ya que hirvió la cáscara de tomate, vaciamos a una tacita, vaciamos. Acuérdense que vamos a hacer gárgaras que no nos quemen, nada más que nos laven. Y pues el agua llega acá, no la tragamos, nada más es enjuague a modo de que llegue a la garganta y la sacamos. Con la cáscara de tomate le aplicamos también 3 puntos de sal. 3 puntos de sal, así. 3 puntos de bicarbonato de sodio. Y una cucharita chica de aceite de coco. Así, miren. Tibiecito, hacer las gárgaras y se siente muy rico. La garganta se desinflama y deja de doler. Entonces, ese fue el tratamiento que se aplicó en mi tos perruna. No, mi tos no. En la tos perruna que me había dado. En ningún momento fue mía. Y entre otras plantas, miren. Bueno, eso fue lo que yo hice en el problema de tos que yo tenía. Yo no sé cuál de todas esas enfermedades fue lo que a mí me pegó que se me quedara la tos perruna. Pero bueno, la superé. ¿Con qué? Con plantas. Con eso superé el problema de tos. Ahora, amigos, acepto sugerencias y comentarios. Y por favor, regálenme manita arriba, suscríbanse y recomiéndenme con familiares, amigos que también se suscriban. Seguimos con ustedes y si me sugieren algo más, yo con mucho gusto los comparto. Se despide de ustedes su amiga Lulú. Hasta la próxima. Cuídense mucho y Dios los bendiga.